points sa shot. 12 seconds to shoot. Remaining time, 5 minutes and 25 seconds. With the official score, 38-24. The second is being brought to you by Ongala. Resumption of the game. In the running time in the second quarter, 5 minutes and 25 seconds. 14 seconds shot clock for Team Calasiao. Ryan Robles. 30 seconds shot clock. RJ Seco for the rebound. 30 seconds shot clock. 5 seconds to shoot. Ralph Orizaba. Timeout, the Blue Pack. Remaining time, 2 minutes and 50 seconds. Official score, 44-28 in favor of Team the Blue Pack. After the second quarter of ball game, we will have a half-court shot. We need 10 players. We need 10 players, half-court shot. Sponsored by Arnella. Yung mga sasali po sa half-court shot, makikinig tayo. May papremyo po tayo, sponsored by Arnella. Isang pares na sapatos, Nike. Resumption of the ball game. 2 minutes and 50 seconds in the second quarter. 14 seconds shot clock. 5 seconds shot clock. Ryan Rodriguez for the rebound. Offensive foul, number 6, Nono Gallardo. Substitution. 14 seconds on the shot clock. 14 seconds to shoot. Nono Gallardo, that is his first personal foul. First team foul. 2 minutes. 14 seconds shot clock. Christian Abel and John Colonia. 30 seconds on the shot clock. 10 seconds shot clock. Number 18, Brian Rodriguez, that is your fourth. Correction, number 18, Brian Rodriguez, third personal foul. Penalty. Two shots for number 26, John Colonia. 16 seconds.